Bapa yang bertakhta di dalam kerajaan surga, terima kasih atas berkat-Mu di hidup kami, ya Bapa. Bapa, saat ini kami mau membaca firman-Mu dari kitab Josua 24. Ajarlah kami agar kami mengerti firman-Mu, dan tuntunlah kami hidup seturut dengan firman-Mu saja. Melalui Anak-Mu, Yesus Kristus, kami datang berdoa. Amin. Josua ngerana man bangsa e i Sikem. Ipepulung Josua kerina suku Israel i Sikem. Idilona pertua-pertua, pemimpin-pemimpin, hakim-hakim, ras kepala-kepala pasuken Israel, jenari ngadap ia kerina ku lebe-lebe Dibata. Nina Josua man kerina bangsa e, "Enda me kai si ikataken Tuhan, Dibata Israel, Nai nini-ninindu ringan arah lepar Lau Eprat, janah isembahna dibata-dibata si deban. Sekalak i bas nini-ninindu e nari e me Terah, bapa Abraham ras Nahor. Kenca bage Kubuat ninindu Abraham i bas taneh si i lepar Lau Eprat nari, Kutaruhken ia ku taneh Kanaan. Nterem Kubahan kesusurenna, Kubereken man bana Isak, jenari man Isak Kubereken Jakup ras Esau. Man Esau Kubereken taneh deleng-deleng Edom jadi sikerajangenna. Tapi ninindu Jakup ras anak-anakna lawes ngincuah ku Mesir. Kenca si e Kusuruh Musa ras Harun, janah Kubahan kesusahen si mbelin man Mesir, tapi kam Kubaba ndarat i jah nari. Jenari iayaki kalak Mesir ia alu gereta perang ras tentera erkuda. Kubaba nini-ninindu ndarat i Mesir nari, tapi asum nini-ninindu seh i Lawit Merah, nderkuh ia ku Aku mindo penampat, jenari Kutamaken kegelapen kelang-kelangna ras kalak Mesir. Kubahan lawit reh ergalun i babo kalak Mesir si erbahanca ia gedap kerina. Itehndu kai si Kubahan man Mesir, ndekah kam ringan i gurun pasir. Kenca bage Kubaba kam ku taneh Amori si ringan arah timur Jordan. Ilawanna kam, tapi Kubereken man bandu kemenangen. Ibuatndu tanehna, janah Kukernepken ia tupung kam merangisa. Kenca bage raja Moap, Balak anak Sipor, erperang ngelawan kam. Itenahkenna Bilham anak Beor, jenari ipindona man bana gelah isumpahina kam. Tapi la Aku nggit megiken Bilham, e maka ipasu-pasuna kam, janah alu bage Kuselamatken kam i bas Balak nari. Ikeparindu Lau Jordan jenari seh kam i Jeriho. Ilawan kalak Jeriho kam, bagi si ibahan kalak Amori, Peris, Kanaan, Heti, Girgasi, Hewi, ras kalak Jebusi. Tapi Kubereken man bandu kemenangen ngelawan ia kerina. Asum kam merangisa, Kuhuntakken ia kerina gelah ipelawesndu raja kalak Amori si dua e. Si e labo erkite-kiteken pedangndu ntah panahndu. Kubereken man bandu taneh si la enggo pernah ikerjakenndu ras kota-kota si la pernah ipajekkenndu. Genduari kam ringan i je janah man buah anggur si labo kam nuanca, ras buah saitun i bas batangna nari si labo kam nuanca." Dage genduari, nina Josua ngumputi rananna, "Pehagalah Tuhan, janah sembahlah Ia alu tutus ate ras patuh. Pedauhlah dibata si nai isembah nini-ninindu i Mesopotami ras i Mesir, janah man Tuhan sajalah kam ersembah. Adi la iakapndu mehuli ersembah man Tuhan, pilihlah sendah ise atendu isembahndu, dibata si isembah nini-ninindu i Mesopotami, ntah dibata kalak Amori si inganindu tanehna genduari. Tapi adi aku ras isi jabungku, Tuhan saja ngenca isembah kami." Ngaloi bangsa e nina, "Ndigan pe la kami nggit nadingken Tuhan, jenari nembah man dibata si deban. Tuhan, Dibata kami, maba kami ras bapa kami i bas perbudaken nari i Mesir, janah idah kami tanda kuasa si ibahanNa. IjagaiNa kami gelah terkelin ku japa pe kami mentas arah tengah-tengah bangsa-bangsa si ibentasi kami. Asum kami merangi taneh enda, ipelawes Tuhan kerina kalak Amori si ringan i jenda, e maka kami pe nembah man Tuhan, Ia kap Dibata kami." Nina Josua man bangsa e, "Tapi ntah labo kam ngasup nembah man baNa. Ia Dibata si Badia, si Tonggal, Ia Dibata si mecimburu, la ialemiNa dosandu adi itundalkenndu jenari nembah man dibata-dibata si deban. Tapi erkusur Ia ngelawan kam, jenari iukumNa kam, la banci la ikernepkenNa kam. Aminna gia mehuli Ia gelgel nari man bandu." Nina bangsa e man Josua, "Lang, ate kami nembah man Tuhan saja." Nina Josua man bana kerina, "Kam jine jadi saksindu maka kam enggo milih Tuhan janah ersembah man baNa." "Ue," nina kerina, "kami saksina." Adi bage, pedauhlah dibata si deban si lit i bas kam," nina Josua ngumputisa, "janah ersumpahlah kam man dirindu jine maka kam setia man Tuhan, Dibata Israel." Jenari nina bangsa e man Josua, "Ate kami ersembah man Tuhan Dibata kami, ate kami ngikutken pedahNa." E maka ibahan Josua sada perpadanen ras bangsa e i bas wari e, janah i bas ingan e, i kota Sikem, iberekenna man bana undang-undang ras peraturen si man ikutenken. Isuratken Josua pedah-pedah i bas Kitap Undang-undang Dibata. Kenca bage ibuatna sada batu galang, jenari itamakenna i teruh kayu jati i bas ingan Tuhan si badia. Ikatakenna man bangsa e kerina nina, "Batu enda jadi saksi man banta. Enggo ibegi batu enda kerina kata si ibelasken Tuhan man banta. Dage batu e jadi ersaksi ngelawan kam, gelah ula kam ngelawan man Dibatandu." Kenca bage isuruh Josua bangsa e lawes, janah sekalak-sekalak ia mulih ku taneh baginna. Josua ras Eleasar mate. Kenca si e mate Josua anak Nun, suruh-suruhen Tuhan e. Tupung e umurna 110 tahun. Ikuburken ia i tanehna jine, i Timnat Sera, i taneh deleng-deleng Epraim arah utara Deleng Gaas. Kidekah geluh Josua, bangsa Israel nembah man Tuhan, janah kenca ia mate pe tetap denga kalak Israel nembah man Tuhan. Kidekah nggeluh denga peminpin-peminpin si enggo naksiken kerina si enggo ibahan Tuhan man Israel. Badan Jusup si enggo ibaba bangsa Israel i Mesir nari ikuburken i Sikem, i bas taneh si itukur Jakup i bas anak-anak Hamor nari, bapa Sikem, alu 100 duit pirak. Taneh tetap jadi sikerajangen kesusuren Jusup. Eleasar anak Harun mate, jenari ikuburken i Gibea, kota i taneh deleng-deleng Epraim si enggo ibereken man anakna Pinehas. Terima kasih, Bapa di sorga, atas firman-Mu, berkatilah kami, ya Bapa. Amin.